No. Do balkoniku. Do balkoniku i chodź do babci. Chodź tutaj. Tutaj złap się. Zaraz pójdziemy na spacer. Zaraz. No chodź tutaj, chodź. Chodź. Chodź, daj łapkę. Nie chcę, ja już sama chodzę. O. Przyszedł do babki. To nie, to zostaw. Tu się wyleje i dopiero będzie jej postawił i tak. A to jakieś skarpety są, zobacz. Twoje skarpetki. O, jakiś liczny chłopak. O, twój pasek się zaplął.